Nihin kan chim dingmi cu February 22 cawn thum bikin Warin aa thawknak kha a si lai. Hi kan nih hin kan relmi thawngṭha bia siseh, a pakhatnak kan relmi Profet Joel in siseh, cun Salm kan relmi, cun Korin kan cakuat chungin kan relmi vialte hi a tawinak in khan kan van le lak a si sia cun a pakhatnak ah hi sual ngaihchih le sual ka palh ko timi hi zeitindah kan langhter lai? Kan hmur kan kaa lawnglawng kan langhter lai maw? Cun kan thinlung dah kan kuaiter lai ti tikah khan hin Profet Joel a ngan pahnih a hme 12 18 chungah khan nan thinlung kha kuaiter u. Cun nan angki nan thuam si loin khan nan thinlung tu kha cikuin khan umter ding timi kha profet nih khan a kan sawm. Cun Salm 51 zong nih hin maw Bawipa kan sual tuk hringhran kan sualnak rak kan in thiam hram ko tiin khan Salm ṭialtu pa nih khan kan sualnak hi kan lungtak in khan phuan nih khan a kan sawm fawn. Cun Korin cakuat a ngan panga hme kulin a ngan paruk hme pahnih karlak ah kan relmi ahcun we are ambassadors for Christ. Jesuh Khrih caah kannih cu lamkaltu kan si, tanṭaman kan si timi kha kan chimh. Cucaah cun mithiang Paul nih atu warun caan chung i kan tuah sualmi kan palh sualmi vialte kha Bawipa Pathian he i rem dingah khan a kan sawm. Cu remnak dingah cun kuzale timi tlangtlatu kuzale kha a hau. Cu kuzale cu ahodah an si sa cun kan lamkaltu kanmah hi kan si. Cucaah Pa Pathian sinah kanmah sinin kanmah cu tangṭaman kan si caah kanmah sinin khan Pa Pathian sinah i rem u law timi kha mithiang Paul nih khan a kan sawm fawn. Cun Cathiang thawngṭha bia kan rel tikah hin Matthai a ngan paruk a hme pakhat in paruk ruk in 18 tiang kan rel tikah hin a bik in khan thlacamnak cucun ṭhatnak tuahnak cucun sumnak tuah timi hi a pawian si loin khan Farasi mi hna nih an rak tuah ning a pawian lawng in an rak tuahmi si loin khan kan nih lungtak tein khan thinlung kuai in khan Profet Joel i a kan sawm bantukin khan zeipaoh te thil ṭha kan tuahmi a si zongah kawng hmuh kutu kan tuah a si zongah khan thla kan cam zong sia cucun sumnak kan tuah tik zongah hin kan nih lungtak tein khan tuah ai hau. Kha tikah khan hypocrite timi a yawng sawng pawl titer in khan rian a ṭuanmi pawl kha i cawn hna hlah u ti khan zeipaoh te hi waruin chung i kan tuahmi paoh te ah hin Farasi mi hna, tlangbawi hna, Judah mi hna bantukin khan tuah hlah u law nan thinlung khan tuah ko u. Cuticun thinlung takin khan a tuahmi kha mi nih mi nih cun oh, hi pa hi thla cam bal rua lo, hi pa hi a hlu a pe bal lai lo, hi pa hi cu sumnak a tuah bal lai lo tiah mi nih an ruah ko lai nain zeizong vialte a hmu kho dih dum. Cunglei Pa Pathian nih khan nan tuahsermi paoh te kha tlam a tlinter lai i thluachuah an pek hna lai i nan thlacamnak zong kha Bawipa nih khan a leh lai i hi fasting nan tuahmi zong hi Bawipa nih a tlinter lai, thluachuah a pek lai timi hi nihin sumnak tuah Wednesday, Wednesday ah hin kan i kan ruah hnga dingmi le atu wa ruin aa thoknak sumnak caan Lent caan aa thawknak ni a si bantukin khan Lent caan chung vialte kan tuah hnga ding vi vialte hi pawian si loin khan lungtak tak in khan tuah dingah khan Profet Joel nih khan a kan sawm bantukin khan kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan kan thlacamnak a hlu kan peknak kan ulhnak vialte hin thinlung takin khan tuah hnga khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a kan sawm bantukin khan ka palh ko ka sual ko timi kan phuanmi vialte hi Pa Pathian nih a cohlan nakhnga caah kanmah sinin khan kanmah tlangbawi hna sinin khan rak i phuang u Bawipa Pathian sinah rak ra u tiah khan mithiang pawl nih a kan sawm bantukin khan atu Lent caan chungah hin suathlahnak zong kha lungtak tein khan tuah i zuam u si. A hlu dan ah peknak zong kha thinlung takin a pawian mi hmuh thamin khan si loin khan aa dawhnak men khan si loin khan lungta te khan tuah i zuam u si mi kha sawm buin khan hi thawngtha bia hin tha kan pek hna. Ka lawm. Radio Veritas Asia, Hakka in caan hmannak.